Mushana Productions. Oha? Nambonera omukazi nambwenu ahi ndikugambira. Ruboroga ariyo naaza kutaasya. Taasya oha? Bamuda. Ruboroga ariyo naaza kutaasya Bamuda. Mwami. N'obu orikundeebera amaguru aga ndiyo hati ninza kujwara nze kutebeekanisa obugyenyi. Mbwenu Kimaraja nambonera omukazi Bamuda. Bamuda? Niwe orikwenda kushwerwa Ruboroga? Bamuda wa Kateerana Nganda. Yaataaha omwa Ruboroga. Kwonka shi mwami, ekyo naakihurira. Noreeba ebintu byona ebi Ruboroga aine n'esente y'ekikazi eya Kenema. Tiko? Mbwenu shi hati Kenema ku araaruga aheeru akashanga Ruboroga yaashwereiremu ondiijo mukazi, taranyiiga akamubingamu? Hati iwe eki orikugamba torikukyetegyereza. Hati eby'owa Ruboroga bibuuze nyowe. Ahakuba tihaine eki ntarikumanya. Noomanya ngu we buri kintu kyona ekiri omwa Ruboroga, kakuba okugura eitaka, keebe risiiti y'okwombeka enju ya siminti, keebe ey'omusimaari, buri kimwe eki orikumanya kyona kihandiikirwe omu maziina ga Ruboroga. Buri kimwe eki orikumanya kihandiikirwe omu maziina ga Ruboroga. Mwami, ebintu ebya Ruboroga na munonga nk'eitaka, akariguza ijo oriho obu baamukoma obu baamuta omu kihome. Akariguza, sente ezaamwihire omu kihome n'ezaarugire omu itaka. Hati. Hati iwe eki oriyo noogamba, hati iwe noogamba biriya ebyabaireho, kwonka hati ekiriho egi eshaaha, eitaka eriguzirwe. Eitaka iwe toreebire Ruboroga arikuronda amataka maingi omu naagura? Ninkimanya kwonka n'esente y'ekikazi. Gahandiikirwemu, hati n'esente y'ekikazi kandi endagaano neegamba nyowe Ruboroga naagura eitaka. Torikukyetegyereza iwe? Hati egi eshaaha orikundeebera, ndiyo ninza kutebeekanisa embaga. Ndiyo ninza, mbwenu haza omuri ebyo manya, nyowe mbwenu niho naamanyira ngu Ruboroga ni munywani wangye. Yampeereza obwa chairman bw'embaga. Niinye chairman. Shi mwami. Oreebe mbwenu eki otarayekore. Tiyakoma ahari ekyo manya. Yampeereza obwakagambirizi bw'omukoro. Niinyenda nkutemere amazina mukyara. Niinyenda nteme amazina. Obu yampeereza obwa chairman, akampeereza n'obwakagambirizi. Niinyenda nkutemere amazina. Mwami, rindaho, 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 rindaho. Kandi hati iwe ori chairman. Hati nyowe ninza kukora nk'oha? Nooba ndi aha rujegyere. Nooba ndi aha rujegyere. Niinyenda nkutemere amazina. Otyo? Eki ntarayekore, eki ntarayekore, eki ntarayekore, eki ntarayekore. Iwe! Iwe noozaanazaana. Rindaho. Niinyenda nkutemere amazina. Ashi niiwe noogamanya? Training. Niiwe noogamanya? Training. Niinyenda nkutemere amazina. Nkutemere amazina. Nkutemere. Yebare, yebare, mwami, jaaja. Mwana. Mbwenu kangambire. Reka ngyende. Hati wagyenda. Reka nze kujwara. Reka nze kujwara mukyara. Mwami, mwami, rinda, rinda, mwami. Hati niinyenda ndutambuze aha kyaro eki. Buri omwe aine kukimanya ngu Bamuda nanda kushwerwa owa. Okagaba orujungize kare rero mbwenu hati obwamangu hariho ekyo reka ngyende. Naanye kanze kurujunga. Ekintu kyangye kya doodo. Hati shi doodo. Shi hati nka doodo niinyenda eyaki? Babaga ninza kutwara doodo. Bamuda! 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 Ashi. Bamuda! Bamuri. Hati shi baaza. Hati shi ka baasiga baayozya emyenda nk'eri aha. Bamuda! Hati shi baaza omu rutookye. Katara na Nganda! Bamuda! Baaza omu rutookye. Katara na Nganda! Maama! Wangi? Wasiiba ota maama? Nsiibire gye. Ye maama, nibaasa kurabamu? Nibaasa kurabamu? Nibaasa kurabamu maama? Noomanya eki naakora shi? Waakora ki? Naabiteekaho buroka. Waabiteekamu buroka nk'ori kugura emotoka? Kashi nkutebeza ki? Hati nduga nza owa Kanyonza. Maana shanga Kanyonza yari naaza kurondera Ruboroga omukazi. Apaana. Kumara kumugambira. Ati Bamuri tutakategana. Ati iwe gyenda okore buri kimwe oyetebeekanise obeere aha stand-by. Ati eriizooba ritakarengire butakasheesire. Ati eya Ruboroga noobaasa kugiraaramu. Kwonka omwishiki wangye waataho buroka. Kwonka maama, noomanya kuba wayetandikiire omushaija waawe omuntu akaija akakuraba enyima akamukutwaraho. Akakuraba enyima. Noomanya oku kikushaasha? Kibi. Mbwenu maama onshabire kwonka nka naayeshanga owa Ruboroga. Maama. Kwonka Bamuda. Iwe. Tinkumanya. Kwonka hati Ruboroga komukundiire kimwe n'enki? Kandi Kanyonza ni munywani we. Eki ndikumanya ni munywani we tarikubiiha. Reka tushabe Ruhanga birabemu. Maama. Bamuda! Yamaabe Mukama. Bamuda! Bamuda! Wangi. Mukyara Kanyonza. Mukyara Kanyonza shi ni buhoro? Ni buhoro mukazi we? Ashi musiibire muta? Tusiibire gye. Kwonka Ruhanga naabaronda. Naaza omuka naashanga mutariho. Nainamuka oruguru omu rutookye naashanga mutariho. Naayetooroora. Ni buhoro shi? Ni buhoro. Hati shi musiibire gye? Tusiibire gye. Ekikuru kyo naaruha. Waruha. Hati shi Kateera na Nganda, ogu kaba muto omu bihimba, kaatakajwire. Wamuringura shi? Omwishiki wangye kajwire gye. Eky'okumuringura kite aha rubaju. Hati shi nikwo aine kujwara ati? Omwishiki wangye aine amaguru marungi bireke. Aine amaguru marungi, ajwire gye turi omu bihimba, ahi noyenda ajware ki? Gomesi. Kwonka shi ka nooshusha ngu tihaine n'eki mwamanyire. Ekiki? Ruhanga wangye, noomanya ngu Ruboroga yaikiriza kushwera Bamuda? Yakora ki? Eki? Ruboroga yaikiriza kushwera. Yaikirize? Ego. Rugayo! Rugayo! Humura! Mpora! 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 Ayikirize. Mpora! Yikiriza. Mpora! Hati nomanya maama. Kaze kuronda abashendekyereza. Nanye onsigireho omwanya. Nanye ninza kushendekyereza. Maama niwenda kunshendekyereza. Omwanya gwangye gurekeho. Ayikiriza. Ninteekwa kukutwara nkuhiseyo omu nju. Bamuda! Oronde abaishiki ababaniire. Ya maawe, reeba omwishiki wangye ngu na maawe, waareeba mwana oku yaashemererwa. Kwonka shi mukyara Kanyonza, nanga nootubeiha. Aga Ruhanga n'amazima. N'amazima? N'amazima. Ruboroga yaikiriza kushwera omwishiki wangye. Aga Ruhanga. Naanye naaza kubona omukwe. Nasiga ebidaara babyombekire, buri kimwe kyona kyahwire. Efuka naagitaho. Tugyende naanye nimushendekyereza. Ote ki? Naanye nimushendekyereza. Kateera na Nganda. Hoona shi mukazi we, noyenda kushendekyereza muhara waawe akagyenyi k'embaata? Oba n'ak'embaata oba n'akaaki, ninteekwa kumutwara Bamuda wangye, muhisyeyo omu kishengye, nkamwezaarira ndi ogu, nkamuzaara namugira nti pwa! Namuza nimutwara. Hoona shi mukazi we Kateera Nanganda, nangwa ori munywani wangye. Hoona iwe ahu okuriire, ahu okuriire, hoona amazima nyina w'omwana ashemereire kuba naamushendekyereza aha kagyenyi k'embaata mazima? Hati oba habeho ki? Iwe oije owaawe otarimushendekyereza. Kandi oije onzibire naanye tindimushendekyereza. Kwonka owangye Bamuda ninteekwa kumutwara. Ninteekwa kumutwara nimuhisa owa Ruboroga. Niinye naamuzaire, ninteekwa mushendekyereza. Nimutwara. Omuntu ahaburwa. Ati ahari eki ndeka. Yandi okuza omu mahurire ninzamu ninteekwa kutwara Bamuda. Nimushendekyereza. Kare kare. Reka naanye nze kujwara. Hati aba bayenda kurufa kaza aha, egi nayikondo ninza kugishenyaho. Ninza kugishenyaho, hoona mpakore faamu. Hati abaana n'okwija kutaha amaizi bakaza kushiisha faamu yangye. Kanyonzi. Ruboroga shi? Iwe. Ni gaishi? Ahandi. Hati obwe nandiyo niinyambuka omuka. Naahirwa naakushanga. Kanyonzi. Muri muta shi? Haza turiyo. Kwonka na nindeeba aha, ahantu mpaguzire aha. Naho ohaguzire? Mpaguzire. Kwonka kandi mbwenu kangambire Ruboroga. Noija kugambisa bingi aha kyaro aha. Kwonka nanyenda ngishenyeho ahabw'okuba abaana ku bakwija baizire kutaha amaizi baza omu faamu kandi baza kushiishayo. Oshenye nayikondo? Niinyenda kugishenyaho. Amaizi g'abataka? Kashi eri omu itaka ryangye. Okwihaho nayikondo? Nayikondo y'abataka? Kashi y'abataka, timwaba mutakubaasa kukingira abaana banyu obutani omu faamu. Abaana, Ruboroga ekyo otakakikora. Otakakikora mazima nooza kuba waakora kubi abataka. Hati eki oine kukora hati hoobwe n'okwongyera kuzitira aha kureebeka ngu omuntu oraaze kurabamu kuza kuriya omu faamu yaawe kyamugumira. Kwonka ku okuheza kugiihaho nooza kugira ekizibu n'abataka. Ekyo otakakikora. Hati weeza naayega. Ninga shi n'ekindi, okwegyesa abaana n'abazaire baabo oku baine kutwaza baaba baizire kutaha amaizi. Ahabw'okuba hati nabwe ijuka ngu nikiija kubayamba. Abaana aba abarikuza okwo bakashiisha okwo, eki baashiisha okwo nikiza kugyenda omu maizi ahansi, hati nyenkyakare oshange kyatureetera ki? Kyatureetera ebizibu. Endwara. Hati obwe n'okubeegyesa bwegyesa kwonka otakaihaho amaizi g'abataka. Nakwetegyereza Kanyonzi. Hati ekindi, nandiyo niinyenda kwija owaawe manya. Naasya warnings nyingi zikuruga owa ishe wa Kenema ku baahuriire ngu nituronda omukazi kushwera. Warnings nyingi. Hati ndikwebuuza, ku turakwata ekidaara twakita hariya omu mbuga, tibaija bakataahirira? Nomanyisa baakurumbire? Hati nituza kukora tuta okureba ngu twakora akagyenyi kakye k'embaata, tukataasya omukazi kwonka kureba ngu ab'owa ba Kenema tibaakimanya. Nomanyisa baakurumbire? Babimanyire buri nyowe mbwenu nyebuuza. Tindi wensi buri kimwe nakimanya. Hati batandikire kuntumaho nibamponinga, waheza kushwera ebi ebintu n'ebya muhara waitu, nituza kwija nitutenga orutaro. Hati nyebuuza ku turaaze kukora obugyenyi bw'okutaasya nk'oku tubaire twateesize, tibariize bakateganisa omukoro, tukore tuta? Hoona shi twagira ngu tuze kupangisa kuriya omu kishaayi ky'ekikomera ka naho hari haraingwa. Obwe kandi ekintu tiwakitwara kihango? Obwe ekintu wakikora kihango baabimanya? Nitwenda akantu kakye, akantu kakye tukore akagyenyi kakye kureba ngu omugore twamutaasya omu nju tukozire akagyenyi k'embaata. Kwonka reka tutakahendeka. Ahabw'okuba nooreeba owaawe n'owangye n'omu nyindo n'omu kanwa. Hati nooreeba hariya omu kafaamu kangye. Aka akari ahaifo eyangye? Aho aho. Naaninteekateeka ngu twaheza kuteeka aho ekidaara. Mbwenu shi nooha orikuza kurumba owangye? Owangye haine orikurumbayo ngu naaza kuza kureeta? Abantu tibarabikyenge. Kashi nooha oraabikyenge? Ahabw'okuba na n'abaramushendekyereze benyine tibarabikyenge kuba noreeba faamu yaawe eri haihi n'eka yangye. Eri haihi n'eka yaawe. Ahabw'okuba waaba aheza kubihurira, Noreeba esente zoona ezikukora ebi, ezikugura ebi, n'esente za KNM ezikuruga aheeru. N'esente y'ekikazi. Haza ekyo twakicwera kare obwengye hatakabaireho obuzibu. Hati noomanya, reka ekidaara twije tukyombeke aha faamu. Hati ekidaara twaza kukyombeka ahari aka akafaamu aka akari haihi naiwe, ahakuba byona ebirikuba nibikorwa, mbwenu abantu nitubareka aho rwagati batamanyire ekirikugyenda omu maisho. Wakyetegyereza? Kandi mbwenu ab'owaabo nibakwija kurumba omu itaka ryawe. Hatiine orikubaasa kurumba owangye. Noorumbayo orikurondayo ki? Ashi, ku nkuba nyine omukoro gw'ekibiina shi? Tokukireeba? Hati noomanya, waareeta amagezi marungi munonga munonga. Haza kyaba ekintu kikuru munonga kukicwera obwengye bukiri kare. Ahabw'okuba nooreeba, esente ezi tukugura, ezi ngura amataka, n'eza KNM. N'enju eyombekirwe aha itaka rya KNM. N'enju esente zoona ezombekire n'eza KNM. N'obwo ebintu biraabe biri omu maziina gangye, nibabaasa kwija batabuke. Muha nooreeba, omukono niwe waaguteeka omu ndiiro y'oburo, ohurira orutaro rwate. Kandi nyowe noomanya buro n'enyama nintabuka. Hati noomanya, reka tukore ekyo. Hati reka tube nikyo twakora ekyo. Reka ekidaara, ekibanda, tukiteeke omu faamu yaawe aho aha rubaju rwawe. Tukore obugyenyi buhwe, omukazi ataahe omu nju. Ashi, ku nkuba nyine omukoro gw'ekibiina shi? Tokukireeba? Hati noomanya, niiwe nanyenda obe chairman w'obugyenyi. Mbe niinye naaba chairman w'obugyenyi? Niinyenda obe niiwe waaba chairman w'obugyenyi. Konka kandi Ruborooga onyesiga baasi. Mbwenu tuza kureeba oku turakikore. Kandi na byaba bitagyenzire kubi, ozagaruka obe MC. Nyowe mbe MC? Hati ebyo ka nibyo ntwiremu. Hati hoona shi ekyo torikukimanya? Owa Clemensia beitu okoriyo? Kaka na. Yes, ow'obugyenyi bwa Clemensia. Tomanya ngu niinye naabaire shi, niinye naagambiriire obugyenyi obwo? Mbwenu tiburaboneire shi? Konka haine enshobi ei waakozire. Hoona ori okora MC, ori chairman w'esitoha, wakingira n'ebyokunywa abantu tibabinywa. Haza aha bugyenyi obwangye, haza owareetsire ekizibu ni Clemensia. Noomanya ngu Clemensia n'omutabani bakangira ngu ebintu mbikwate kurungi. Omu kubikwata kurungi, mutabani wa Clemensia yanshangaho, kandi niho naabaire naahika aha sitowa, yanyehanangiriza ati, "Naakweshengyereza, ebintu ebi oreebeke ngu waabikwata kurungi." Hati nyowe ku naareebire abantu baaheza kurya, hati naayebuuza omushaija yangira ngu ebintu mbikwate kurungi, ahabw'enki ebyokunywa ntikuba mbibiikire? Ebyokunywa naaba nkozire ki? Waabisibirana. Naabisibirana. Kuza kugira nti omukoro gwahwa mwana, mbwenu. Esitowa ekaijwire. Ekaijwire. Era abaizire kumara obugyenyi nka nyenkyakare, ekyo baayekozire n'ekindi, konka nibo baakizireyo kushemererwa. Hati waraba niiwe wasiisire omukoro, haza aha gwangye niinyenda abantu barye, banywe. Hati noreeba ahakuba esente ziriho. Hati iwe noreeba ngu wakinshoboororera kurungi, konka Clemensia na n'omutabani nibo baareesire ebizibu. Hati ninza kukushaba ontungireho akaire, oije oraare wanshangaho omuka, turebe oku turayongyere kukitereeza. N'okukora gye ka budget k'omukoro. Konka eki twakora eki waateekateeka ekyo juba juba. Ekibanda, ekidaara, reka tukiteeke aha faamu yaawe. Kyaza kuza aha faamu yangye. Tuza kukora akantu kakye k'obujunaanizibwa. Kare, kare. Kare, kare. Noobandeebera. Kare bambi. Orebe ngu wampikaho. Konka nakweshengyereza Ruborooga, oruge aha maizi g'abatuuzi. Wanshomesa nayetegyereza. Reka twegyese abazaire, bashomese abaana baabo, barekye kushiisha ahu barikutaha amaizi. N'amazima. Nayikondo egi tindagishiisha. Otakagiihaho, otakagiihaho, otakora enshobi buzima. Kare. Obusingye. Kare bambi. Kare, kare. Kare bambi Ruborooga. Kare, kare. Osiibe kurungi. Ab'owa Tindi West. Bakazonzera. Osiibire ota sebo shi? Ndi aho. Wasiiba ota shi? Ndi aho. Konka shi waagahuriire? Waagahuriire amakuru? Amakuru g'enki? Hati shi nookimanya ngu muko waawe Ruborooga ariyo naakutaasya ondiijo omukazi? Ruborooga? Ruborooga! Nookimanyisa eby'okugamba n'amazima? Hoona amazima Tindi West, noogira ngu eki nkuba ninkugambira ninkubeiha? Manya reka nkushoboorore. Muhara waawe oku ari amahanga ariyo naabonabona, ariyo naasindikira Ruborooga esente, Ruborooga yaaguzire amataka, yaayombekire enju. Esente ezikuruga owa muhara waawe aheeru, reero mazima ezo esente nimwenda kwikiriza azireetemu ondiijo omukazi? Kwonka ohamize? Mbwenu nyowe tindi wensi, nyowe naaza kugyenda. Kwonka eki nkwenda kukugambira kandi eki nkwenda omanye, egi edakiika hati bariyo nibakwakiira omugore omusya. Mbwenu orwanirire muhara waawe. Hoona amazima, nka Ruboroga ebi naamukoreire, nkaguza ebibanja byangye, reero ngu naaza kureeta omukazi ondiijo? N'ekyatuma naija aha, ni nk'okugira ngu muhara waawe ni munywani w'omukazi wangye. Kwonka ku kyakitari ekyo, tindi wensi mazima nantariire. Kandi nyowe waareeba naahika aha kwija, nimba ntaakubeiha. Ebyo n'ebyawe, otagira ngu nyine orugambo, reka nkureke. Hoona amazima Ruboroga, nk'oku naamugurize eitaka ryangye, reero agaruka akora ekintu nk'ekyo? Nyowe tindi wensi naagyenda. Eki naakugambira ori omushaija mukuru, oreebe eki oraayekorere iwe na famire yaawe.